Kha tuchun zong Gospel Ministry International min in Sakep le a hawi le lamhla piin nan van ka fuh i kai lawm taktak, kai lawm tuk hringhran. Kan Bawipa Jesuh Khrih a kan khamhnak thawngṭha hi cu khamh cia zong nih kan herh i khamh rih lomi zong nih an herh i zungzal kan rak herh pengmi a si caah tuchun zong hi caan sunglawi tukmi caan ṭha ka nei. A hmasa bik ah kan Pathian amin sunglawi ko seh. Zungzal nunnak timi cu zawn thawngṭha ngan pa zawn zawn cakuat pakhatnak 5:13 ah khin Pathian Fapa a zummi paoh nih zungzal nunnak ka nei cang ti kha nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna a ti. I crusade tuah tikah nai fiang maw ti si i kha zungzal nunnak ka nei cang timi te kha i fian le fian lo kha an chim duh hnawh cemmi a si lai tiah ka zumh. A cheukhat cu ai fiang bakmi an um i zungzal nunnak cu ka nei cang cu teh, zeicahtiah Fapa Jesuh pei ka zumh cu an ti, ai fiang bakmi an um. Cun ai fiang lomi zong hi Jesuh Khrih an zumh le an i fian lo zongah khan zungzal nunnak kha an rak nei ko ven. A zeidah ṭha deuh ti ahcun i fian i zungzal nunnak ngeih kha a ṭha deuh. Hlan lio ah cun Kalemyo in Halkha kan kal tikah RTC timi in kan rak kal. Cu ahcun pakhat pa cu a thilrit pi he khan motor cungah cun a cuang ko i donghnak ah Falam phak hnu ah khin ziah na thil cu chiak um he a rih lam rit lo maw an ti le ai aman in ka la kai la a ti le a phur. Motor cungah cun a to ko le kan nih zong kan to ve ko, a dang zong an to ve ko. Asinain anih cu hi motor man ka pekmi ah hin ka baimi thil zong ai tel ti kha a thei lo le a hlei khan thilrit a hei tuar khi si. A khah cu kan i khat ko. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a zummi paoh nih hin zungzal nunnak cu kan nei. Ai fiangmi le ai theimi kha a miak. Ai thei lomi le ai fiang lomi tu kha cu a miak kho lo. Thilrit bantuk khin a caan caan ah zungzal nunnak ne lo hna ka um hnga maw ti hna khi an phang le kha te khan thil kha a um. I tu ah chim ka van duhmi te zong hi hitihin a si. Philippi ngan 4 a me 4 hi vei ah base ka duh, a hram ah bunh in mah hi hi chim ka duh i ya hen rejoice in the Lord always, and again I say rejoice a ti. Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u, i lawm u tiah ka nolh rih lai a ti. I hi ah hin i lawmh zungzal timi hi zumtu nih kan i harh bik mi si. Keimah tel in kan i harh bik, kai harh bik ve. Zeicahtiah i lawm zungzal le ti mah hi Paul bia si le Paul nih Timote sin lawng ah na chimmi si lo i Paul nih hin Thessalonica khuami hna sin zongah khan a chim. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you ti. Zei thil nan ton hmanh ah khan lunglawm tein um u. Zeicahtiah Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih ah a duh ning a si a ti. Le cucu nifatin te kannih nih kan i zuam bikmi cu Pathian duhnak tuah hi a si lai. I lawm u tiah a kan ti le hihi rejoice in the Lord timi cu i lawm u timi hi nawlbia bantuk a si. Kha zaangfahnak tein lawmh kan sawm hna hei ti bantuk khi a si lo. I lawm u timi cu khakha Nawlbia hi cu tuah timi le tuah hlah timi kha si. Le mah hi zawn te ah hin nawlbia bantuk si i lawm u ti si le khakha nawlbia bantuk khi a si. Tuah lo ṭha a si lomi bantuk khi si le i lawm u timi te hi. Le cucaah Khrihfa kan sinak ah hin mah hihi biathli thup a si i theih lo ahcun zeitindah kan i lawmh khawh lai le thihnak kan ton hna ei awk kan neih lo zongah zeitindah kan nganfah cuahmah hna ahcun kan i lawmh khawh la? Zeitindah buaibainak lianpi nih a kan tlunh tikah kan i lawmh khawh la ti bantuk kha a si i a har ngaingaimi hi si. I a background hi tlawmpal te van zoh ahcun Filipi timi khua hi Karik miphun an umnak a si i King Philip pahnihnak nih a rak tlakmi si. BC 364 hrawnghrang te hin a rak tlak. I Karik mi hi thluak lei ah hin a tuaktan ngaingaimi an si. Cucaah Korin cakuat pakhatnak a lian pakhat a me 22 zong ah hin Judah mi nih cun khuaruahhar thil in Pathian an kawl ti. Sihmanhsehlaw Karik mi nih cun fimnak in an kawl a ti le fimnak timi paohpaoh hi thinlung hi a si lo i thluak he hin ai pehtlaimi a si. Khua kan ruah tikah thinking hika hin kan thluak hin kan ruat. Thought timi ruahnak hika hin ai sem. Reasoning timi hei tuaktan ngainak zong khi kan thluak lengmang hin ai sem i cucaah Filipi khuami Khrihfabu hna he AD 62 hrawnghrang ah Paul nih ca kuat ko hna nain hlan lio Khrih a chuah hlan pi in Karik mi nih cun fimnak in an rak kawl i mah cu an fimnak timi kha an thinlung zumhnak hi hmang deuh loin an thluak in fimnak kha an i rinh la le timi kha a phang rua tiah ka ruah. Cucaah cun an ṭha tuk ko Filipi khuami hna hi Khrihfa ṭha bak an si ko nain kha Bawipa chung i nan nunnak ah khan aw i lawm zungzal u a ti. Cu lawng in cun a za lo i and again I say rejoice chim ko rih ning i lawm u a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. I mah hi zawn te hin a har ngai mi cu Paul nih cun kha Judah mi nih cun khuaruahhar in dawhawh Pathian an kawl cu Karik mi nih cun fimnak in an kawl sihmanhsehlaw kannih cu Khrih vailamtahnak thawngṭha kha kan chim a ti. Hallelujah. Le cucaah cun Paul nih hin hi Karik mi hna miphun zumtu mi hna zawn hi a ruat taktak i a tanglei hna le bang ah cun a hme paruk pasarih pariat hna le bang ah hin cun zei thil nan ton paoh ah nan lungre thei hlah u ti a nolh ṭhan rih. Sinain nan hal duhmi kha Pathian sinah hal u law thinlung le ruahnak vialte a lonhtu Pathian daihnak kha nan cungah a um la ti. I Paul nih hin mah hi ca kan kuatmi kan nunnak nih pal thliahmah ve seh ti hi a duh chanmi a si caah Paul cu ai fiang tuk i biakam hlun te hna kha Paul nih hin a rak i baihat dih ngawt khi si. Torah timi le bang khi cu baihat in a rak chiahmi a si. Cu hnu ah cun Bible scholars a si i anih hi kum thum kheng te Gamaliel kuttang ah rian a rak ṭuanmi si, fimnak a rak cawngmi a si. Cu hnu ah a hrin nu bak ah Arabia ramcar ah kum thum thlarau training a kalmi si. Hi zawn ah ka chim dingmi khi cu si lo nain bia le lo ai pe ti van chim ning law Andrew Womack timi thlarau le ka pa si. Atu ah Colorado Spring ah a um i counseling tampi ah ka tuah tawn. Cu nih cun zei ruang ah dah lamkaltu dang nih hin holh theih lo hi an chim lo? Paul lawng nih hin zeicah dah a chim timi amah le amah biahalnak ai tuah i a lehnak cu Paul cu Arabia ram i kum thum chung thlarau training amah te tuah ah khan a caan zakhat ah 60 hi cu holh theih loin a holh i Pathian he biathli thup an i ruah a ti. Hallelujah. Le cu caah cun he ti ah Pathian sinah an an i hawikomhnak ah holh theih lo lengmang a hman caah Pathian nih hin tampi a biathli a biathup hi Paul sinah a phuan caah Biakam Thar cakuat paohpaoh i cheuthum cheu nih hi cu Paul nih a van ṭialmi an si. Pathian sinin direct i a theihmi an si ti kha a van chim i Biakam Hlun hna hi fiangte theih caah hin zei ruangah hme kan i lawmh peng la? Zei ruang hme kan i lawmh peng la? I lawmhnak ding Paul nih a timi te rejoice ti lawng na ti lo, rejoice in the Lord. Bawipa chungah khan i lawm ko ti hi a si. Ka duh kanmah le kanmah lawmhnak a ti lo. Zeimatin tangka tingzanga hna ruahpak lo pi kan hawile hna an kan kuat i kan neih tik i kan i lawmh khi a ti duhmi naisai si lo le khi khi cu limitation timi caan karlak te ca lawng khi a si le khai kan i lawmh si asin kan tangka a um chung kan i lawm le a ek le kan i lawmhnak cu a ek ve ti bantuk kha a si le kan i lawmhnak cu Bawipa khan a si awk a si a timi hi kai lunghmui tuk i hika zawn hi tuchun i hi thawngtha bia kan chimmi a theitu vialte zong kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeitindah kan i lawmh khawh zungzal la, aho ah dah kan i lawmh la? Vanchiatnak ah khan kan i lawm lo, thihnak ah khan kan i lawm lo, buainak ah kan i lawm lo, kan i lawmhnak tu cu Bawipa khan a si timi te hi i fiang hna usih law ti kha hmasatnak bik ah sawm ka van in duhmi hna a si i Salm 50 hme 15 hna ahcun harnak a phak tik ah ka au u a ti. Kan khamh hna la. Hallelujah. A tlolh bal lomi, a palh bal lomi Pathian nih bia kan kamh bak. A kan kamhmi bia zeidah a si ti ahcun harnak nan ton tikah, harnak a phak tikah ka au u, kan khamh hna lai ti. Kan leh hna la ti lawng zong ti lo. Kan khamh hna lai. Cun a van peh rihmi cu i nannih zong nih nan ka thangṭhat lai a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Paul nih ai fian tuk caah kha bia kha a kuat hna i Salm 45 hme pakhat hna an cun Pathian cu kan i dornak a ti. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Harnak caan ah kan bawm zungzaltu a si. Every present need in trouble. Harnak ton lo ahcun bawmh kan herh lo. Harnak ton lo ahcun khamh kan herh lo. Cucaah Pathian bia nih kha Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. A bik in harnak kan ton tikah a kan bawm zungzaltu bawmh dingah timhcia tein a um pengtu a si timi hi mah hi nih hin tampi kan nunnak ah hin bia a chim i cucaah hika zawn ah hin tlawmpal te van i ruah ṭi ka duhmi cu tahchunhnak tete hi van lak pah ka duh. Keimah ka nun zong nih hin atu ah hin full time rian ka ṭuannak hi Bible sianginn ka va kai kum he i pe ahcun kum 40 a si cang. Le hi kum 40 chungah hin ka hmuhtonmi a tampi tampi. Voikhat te cu Myo-Okala kan um lio ah kan nu nih Lily nu nih zinglei Bible ca ka rel cuahmah lio ah hin a ka kawh ning te hin van chim ko ning law hihi pu le tu kan si le ai thi um mi Atu tiang zong ah hin ka pusai tiah a ka a ka kawh. Ka pusai ti le ka van zoh ah zei me ka ti. Tangka fa tangka catlap te kha a van ka piah. Cu tangka catlap a ka piahmi te cu vei 45 ca rak si. 45 ca rak si hi hi na hmu ko lo maw ka ti. Ah ka hmuh ko e zei hme ka ti. Silo kan van i kenmi dihlak ah khan hi te hi a donghnak si ti. Ka lung hung cawrup ah 1980 kum kua lio ah cun Laimi hi panga ruk te lawng kan um kanmah Halkha lei Thlantlang lei mi hi hausin man ah tangka va cawinak zong a um lo cun va cawi zong ah khan ve mi hmai khap ding kan si lo cucun Pathian riantuan ah kan hong ti zong kan rak chim ngam lo tangka neih tung lo zeiti men hon nga tiah mi nih an kan nihsawh lai kan ti i kan biakinn le kan i pumhnak phunhpuai te zong kha kan hawi le kanmah nih thawngṭha kan va chimmi hna te he lawng khan khi tein kan rak tuah. Pathian bochan bu te he tuchun cu Pathian tu nih zapi te in a van kan cawisan ve caah hin Bawipa min thiang thangṭhatnak um ko seh. Le cu lio ah cun a si i ah zeitin me si la ka van ti ah khin anih nih cun zei hna dah ka van cawk la ti le hmai pat tuk in kan nu nih a van ka chawnh tikah ka lung hong fim ah ziah me kei a hruaitu ding ka si kei pastor ka si anih cu kan nu lawng si amah hmanh nih lunglawm tein a donghnak catlap 45 catlap um zongah a ka chawnh ko ṭung ka ti le thazaang tam tuk ka van la le kha a cawk khawhmi paoh ka van caw ko ka ti i facang pi hnih le peti tom hi ti ti hi pali a van cawk. Cun cun atu AL ka fahniang bik hi a chuak rih lo. Lili le tawtawi lawng an si i kha Ungun Su te inn tak inn cung kan rak hlan an nih inn tang ah an um. Le a innchung nu cu nu tha si tu myo tu kong ah um ko. Kha nu tha program kan nei le kan fale hi rawl chumh piak ko ne hna kan ti i rawl chumh piak hna. Facang pi hnih te cu le vei peti tom te cu kan pek hi. Nithum kan ul. Zeihmanh chuak ti lo. Sacang hak khi Laitlang i cozah rian tuan lio si Rengkun a ra kan sinah rawl ul ah ra ve cawn ning ani ah. Kha keimah nih vei hmoh le lakphak ti kan rin hna lai ti zan le nazi pahnih ah kan thlacam kan i brick le a cawk ṭhup. Ka hawile pawl nih an ei. Lili nu nih a ka sih nawn le zeitin ti ei hlah ka ti. Ei lo lakphak ti cu kan din. I a thaizing kan nolh la ma nolh lo ti kong kan i ceih ah khin zanlei mui lai te ah inn tang ah Oh, ela sia Jem Lian Sa ing oba dala ti hong au pitar nu. Nu tha nih ah a si ko hi cung ah an um ti. Ong kai i a thoh a kan pek. Li nu nih ka samh lai ti tikah samh hlah ka ti. Kha mi ro kham mah hna khan a thoh an van samh i a puak ciamam le pathum palian thi hei ti bantuk. Khati um lio si la samh hlah thla kan cam rih la ka ti. Thla kan van cam i minute pakhat hmanh kan cam hlan ah khin Mathai ngan pasarih me pasarih pariat pakua pahra khi chung khe nanmah hi tluk i miṭhalo hmanh nih hin nan fale nih nga an in hal hna ah rul nan pe hna maw? Hmoh an in hal hna ah lungtum nan pe hna maw? Arti an in hal hna tlangngai kuang nan pe hna maw? Nan halmi cu vancung khua um i nan pa nih cun thil ṭha pek ding a theih tuk ti kha cu Baibal cacang tein cun Pathian nih a ka leh le kan nu cu Lili nu a za cang ma cang ka ti a duh lo cam peng le a liang in ka tong i ma cang a phi ka hmuh cang ka ti. Kan van samh le tangka thong sawm li a si. Kan herhmi cu thong hnih thum kha kan hal. Asinain thong 40 a kan pek. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu thong 40 cun lerong kan ah thong 20 le thong nga in lo kan rak cawk. Facang an cinnak. Le cuka cun kum hnih kan um. Kan zuar i hika kan hmun hi ting hnih le thong 30 le thong nga bak in kan zuar i ting hnih le thong 30 le thong nga bak in atu i kan umnak hmun hi rak cawk i Pathian nih hi hmun hi a kan pekmi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Kan theih lomi pin khi ka hal u, kan leh hna lai. Nan hngalh lomi thil thukmi hmanh khi nan sinah ka phuan lai, a ti i cucaah Bawipa i nan nunnak ah khan i lawm ko u, ka nolh rih lah i lawm u timi hi kan theih lomi thil he Bawipa hin tam tuk a um i cucaah cun Baibal chung man zoh man i law Hannah Hannah zong kha nau a nei kho lo. An pa nih nupi pahnih a neih. A nupi pakhat vial nih fa nei tung he ti ah khan a serhsat. Cu tikah cun a ngaihchia tuk i a au. Voikhat cu biakinn ah Bawipa kha fapa pakhat na ka pek si ahcun nangmah kan pek ṭhan ve lai i na biakinn thiang ah hin a um la, a ti. Cu tikah cun Pathian nih a aunak a theih i Hannah cu fapa pakhat a pek i Samuel an hrin. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. A donghnak ah a tuanbia kan zoh tikah cun Hannah nih fapa pakhat a hal nain Pathian nih a za lo. Na halmi nak let tampi in teh kan pek lai a ti. Cucu kan van zoh tikah hin Efesa ngan pathum me 20 kan chung i kan chung i a ummi a ṭhawnnak thawng in kan ruah khawh leng le kan hal khawh leng tiang in thil a tuah khotu Bawipa cu a min thiang thangṭha ko seh a timi hi a hmaan tuk. Hannah nih a hal khawhmi cu fapa pakhat si. Asinain fapa pathum le fanu pahnih a pek. Hallelujah. Khati khan Pathian rian a ṭuanmi si tam tuk Bible chungah hin biakamh tam tuk a kan pek i zeiruang hme kan i lawmh la le ti khawh a si. Lawlaw se kan tonmi harnak le ngaihchiatnak le buainak le bainak lawng hi zoh loin Bawipa i a biakam hi zoh i Bawipa nih hin kan Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih ah zeidah a kan tuahpiak, zeidah a kan tlanh, zeidah a tuah timi kha tlamtling te kan theih ahcun zungzal nunnak ka nei cang timi lawng i theih hi a za naisai lo. Kan nun chungah hin zei he dah nung hna seh ti hi a kan duh. Tahchunhnak ah Peter cakuat pahnihnak a lian pakhat a hme pathum hna ahcun a sunparnak le a ṭhatnak i hrawm ve awkah a kan kotu Khrih kan hngalhnak thawng in amah Pathian ṭihzah bu te kan nunnak ding caah kan herhmi vialte cu a cheu chum a ti lo. Kan herhmi kan mah nih kan i thei kho cawk lo. Pathian nih a theih. Cu kan herhmi vialte cu amah ṭhawnnak lila nih cun a kan pek cang a ti. Hallelujah. Pek cang a si. Aho ah? Jesuh Khrih ah khan a kan pek cang. Le cucaah cun kan nunnak hi kan buaibainak le kan piatana zoh leng lo te hin amah Pathian nih zeidah a kan tuah piak, Khrih ah mi zeidah ka si ti kan i hngalh ah hin cun i lawmh lo ṭha hai si lo i kan hal khawh leng tiang hin Pathian nih a kan tuah piak zungzal timi hi hngal usih law Lamkaltu ngan pathum kan zoh tikah cun chuahka te i a ke beimi pa kha a um. Le cucu biakinn ka pah he ti ah mi thil a hal i kha ka peu ka peu tiah khua ruatmi nih khin an hei pek ve le si lai cu zeimaw tangka nawi tete khe cute cun a pawi cawm i anih nih a ruah khawhmi cu kha ni te thaizing ka eidin ding tal hi ka hlawh kho hnga maw? Asilole a ka zawntu le a ka chiatu hna hi teh hlawh lo in an um ve sual hnga maw? Mah kha a ruah khawhmi a si. Nikhat cu Pathian nih khan a harnak vialte kha a theihpiak i Johan le Peter an kal. Kha ka peu tiah cun a hal hna. Hal hna tikah midang tampi nih cun an kaltak ko. Peter nih cun an kaltak lo. A dir. A dir i a zoh bak. A zoh bak i kan zoh tuah a ti. Ka zoh tuah Peter nih a van ti ah khan cun kha awkhlawh pa kan ti lai cu kebai pa ai lawm tuk e tam deuh a ka pek ko la hi teh ti kha ai ruah. Nain Peter nih a van chimmi ahcun van le vawlei si. Kannih cu sui kan nei lo, ngun kan nei lo. Kan nei lo ti tikah cun a tha chia rup ko la. Kanmah cio zong thil kan hal hna an neih lo ahcun kan tha chia ko. Tha chia ko lai. Sinain Peter nih a chim ṭhanmi cu ka neihmi cu kan pek a ti. Hallelujah. Ka neihmi cu kan pek ahodah a neih? Jesuh a neih. Cucaah cun Nazareth khuami Jesuh Khrih min in tho law lamkal tuah a ti. Hallelujah. A kal ko. Ai nuam tuk la. Voikhat manh lam a kal kho bal lomi, a dir hmanh a dir kho lomi pa a ban in a van hruai a dir. A kalpi a kal tikah cun ai lawm tuk hringhran i biakinn chungah khan Peter te hna le tiin cun ai hlok i Pathian kha a thangṭhat ti kan hmuh. Hallelujah. A hal lomi leng tiang a pek. A ruah khawh lomi leng tiang, a hal khawh lomi leng tiang kha a pek caah hin i lawm ko Bawipa hin ka nolh rih la i lawm ko a timi hi a lak a si hrimhrim lo. Kannih zumtu kan timi ahodah kan zumh? Kan Bawipa Jesuh Khrih kan aiawh a thi thil vialte a kan tuahpiaktu kan Bawipa Jesuh pei kan zumh cu. Cucaah Paul nih mitmuh in kan kal lo, zumhnak in kan kal a timi hi zumhnak kan kal bak ahcun i lawmh lo ṭha si lo, i lawmh lo ṭha si lo. Kan pawngkap lawngte kan zoh ahhin cun atu hna hin aw rai a si, ral a si, khatlei ka bah kan kal, kan telephone ah VPN um maw kan ti, kan thin a phang. Zan ah zeimatin AC in check an ra lai maw kan thin a phang. Sinain Bawipa cu ka himnak le ka ralhruang a si. David nih a ti bantuk i kan van zoh tikah cun kan himnak lung Jesuh a si, thlitu a hran a kan dornak kan ti ahhin cun kan hna ngam tuk i kan i lawm tuk i cu ruangah cun si kan i lawmhnak ding cu. Cun Pathian bia tete hi van zoh pah ka duhnak cu zeidah si ti tikah Jesuh bia hrimhrim hi Zawn thawng hra ngan 14 hme 27 ah hin peace I leave with you ti daihnak kan chiah tak hna a ti. Not the world has given it to you. Vawlei nih an pekmi hna daihnak bantuk a si lo. Jesuh nih daihnak kan chiah tak hna ti ah khan ah a ka zultu pawl hi an thei lo sual la a ti i a nolh an le ai her nolh i vawlei nih an pekmi hna daihnak bantuk si lo hi a ti. Hallelujah. Vawlei nih pekmi daihnak hi cu nupi dawh tuk na nei tikah i lawmh si le an thih tikah cun lung a kuai tuk. Fa zong nei si an thih tikah kuai tuk ti bantuk kha a si. Sinain kha vawlei nih pekmi daihnak bantuk si lo. Keimah daihnak kha kan pek hna. Bawipa min thangṭha ko seh. Amah daihnak te a kan pek. Cucaah cun lungrethei le vansang in um hlah u a ti. Lungrethei le vansang um hlah u. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a lak in cu bia cu chim hrimhrim lo, chim hrimhrim lo. Cucaah cun hika Mathai a ngan 11 a me 28 na ah hin kha thil a ritmi le retheimi vialte ka sinah ra dinhnak kan pek hna lai a ti. Zei bantuk dinhnak? Keimah nawl hi i cawn u a ti. Keimah hngawngkolh hin a ti. Take my yoke a ti. Kiki Lai Bible ah cun ka seinam a ti le seinam bai cu pakhat lawng seinam si cu aw. Asinain khikhi a Karik holh zongah Mirang holh zongah Kawl holh zongah hngawngkolh timi si. Hngawngkolh hmanh ah khin pakhat lawng baimi hngawngkolh si lo. Mah kha khan i lak u a ti. Khatlei kap ah Jesuh nih a bai taphu. Khatlei kap ah kannih nih kan bai ve. Khampat ka um lio ah ka natumpi pa pa mawi kan timi cu natumpi cu ka ka cawk le kha mina ka cawk chap i cucu a hmete hrem cu an van hrem an kal an kal le amah lawng in cun zoh ngam hmanh si lo ai hlok ai ve amah lawng in cun hrem bal lo kan ti cu nain hngawngkolh timi taphu cu kan van khin le khat lei kap ah pa mawi na tum liampi cu um le a cawl len le a cawl kho ti lo zeicahtiah pa mawi nih a lianpi nih khan hitihin a tlaih le cazin nga kan hlanmi pa hnun kan timi nih lawm hnun nih a van helpi ciammam i a van hel le ka hel duh la lo a ti zongah khan a lianpi nih a kalnak paoh khan a kal ve ka thiam la lo ti zong a ti ti lo khati khan a kal le zaang dam tein nithum a kalter le a thiam tuk ve thiam tuk ve kan thiam lo zongah hin aw Jesuh hngawngkolh he Jesuh hi zei kan ti lai taphu he kan bai ah hin cun kan nih kha cu a sawsawh kal dawh kan si ko cu aw Jesuh nih cun dawh ti khin a kan ti piar viar le kan nih cu a sawsawh kha dawh kan si cu asinain kanmah tel lo in cun a tuah duh ve lo amah nih a kan tuah piak dih Pathian biatak kan hngal tik ahcun zei bantuk harnak hmanh ra selaw Paul nih i lawm u a timi hi aw a si tak ee lawmhnak tak tak pei si ti kha kan hngalh ko na hnga i cucaah cun kha keimah nun hi i cawn u a ti ka sinin cawng u learn from me ka sinin cawng u a ti zeidah cawn herh lai ti ahcun kei cu nun a nemmi le toi ai dormi ka si a ti cucaah cun kan thilrit pi hi ṭhumh kan duh ahcun toidor a hau nunnem a hau mi hnahchuah lo a hau mi kan hnahchuah deuh na paoh le kan hnahchuah mi nih khan a kan hnahchuah ti an thei ṭung lo le annih cu an i lawm hual le a hnahchuah tu kha lungre thei peng le thil a rit peng le re thei peng le cucaah cun Jesuh nih toi ai dormi nun a nemmi ka si hi a ti ka hngawng kolh hi i bai u a ti cu khani khan automatically in kan i theih lo karlak hin lawmhnak kha a kan pek lengmang cucaah i lawm ko a timi hi a biapi taktakmi a si i vei ah hin ka hawipa Dr. David Shipley hi cuni cun doctor pa vei India pa nei le Anil Nath timi le cucu psychiatrist a si ke zei kan ti lai seipai saya siavuan khi a si i cuni cun a rak chim balmi cu zeidah chim tiah cun hi kan cuap kan lung kan kal kan la te pawl he thinhannak lungretheihnak ti bantuk le vansang au i umnak nih hin tam tuk a rawk a ti. Cucaah cun chunglei i damlonak hna hi i lawmh lonak in a chuakmi a si a ti. Le Bible he rak hmaan tuk i lawmhmi damnak taktak zong a si. Hallelujah. Cucun Jennings Dex, Dr. Jennings Dex timi Dex Bible a ṭialtu pa nih khin a timi cu hi kan thluak thahri nih hin a ti kan thari dang vialte hmuh khawh lomi hi a uk dih le a kuat dih le cucu zeitluk in dah a sau ti ahcun a meng hin meng riat a sau ti thari me tete kan i theih lo hin cucu Voikhat kan thinhan ah hin a cat a ti. Zan khat kan lungre thei ah hin a cat tam tuk a ti. Le kan i theih lo karlak in i lawmh lonak, ngaihchiatnak, lungretheihnak, thinhannak, ingpuannak a chuah tikah cun khakha putpet putpet ti an cat i cikhat lo te ah kan hmai hna hi a vun a kor ti. Nu pawl le bang cu dawh peng a duhmi cu i lawmh peng ahcun hmai vun zong hi a tar kho lo. Ai dawh peng ko le Pathian bia hin kan zeizong kan pumsa damnak zong a rak tling i kan zeidang kan thinlung lei i zumhfehnak zong a rak um le thlarau lei zong an lawmhnak hi a rak um peng caah hin kha donghnak bik ah Bawipa i nan nunnak ah khan i lawm u, ka nolh rih lai hi i lawm u timi nih hin taksa in siseh, thinlung in siseh, thlarau lei ah siseh, damnak kan pe seh law, hlawhtlinnak kan pe seh law, Pathian biakam vialte hi caan rem a um si le oi ah oi dang ah kan chim nolh lai i au ta hmanh si lo, nangmah ta le keimah ta an si ti kha van chim bu in a ngaitu vialte nan dihlak cungah Pathian vel le daihnak he thluachuahnak Bawipa nih in pe ko hna seh. Amen. Hi vawlei cung ka sem ka in damnak ṭhawnnak a ka petu zeidang si lo Bawipa nangmah lawng na si. Hawi nih conglawmh ka ton caan zong keimah fimthiam ruang a si lo. Bawipa ṭhatnak, Bawipa dawtnak thawng an si. Zeizong te hi Bawipa dawtnak le zaangfahnak velngeihnak thawng lawng i a cawlcang minung ka si. Hi vawlei ka nun chung bochan awk ka ngei lo. Bawipa nangmah lo cun ka nun tlam a tling kho lo. Nunnak Bawipa. Sualnak chung i ka um caan ah hlaw siang loin a ka dawtu a ṭangnem cungah dawtnak sung he a ka pomtu. Na dawtnak hi thuk in a sang, lawmhbia chim lo kho kan si lo. Bawipa na ṭha, na lianngan na kan bochan. Zeizong te hi Bawipa dawtnak le zaangfahnak velngeihnak thawng lawng i a cawlcang minung ka si. Bawipa nangmah lo cun kan nun tla.